Bore da. Croeso cynnes iawn unwaith eto i'r shed weddi yma yn hun yr ardd yn Edarn. Mae'n braf bod yn eich cwmni unwaith eto. A dwi falch fod yn ôl ar ôl cael chydig bach o saib wythnos dwytha. Diolch i Richard am cymryd y baich a gwneud un wasanaeth ddwyieithog. Mae yna chydig o gyhoeddiadau cyn i ni gychwyn. Peth pwysica falle ydy bod y bore coffi ar Zoom mynd ymlaen eto bore dy Mercher. Mae yna croeso cynnes iawn i chi ymuno gyda ni. Mae'r manylion ar ein tudalen Facebook sydd ti'n ymuno ac ar y newyddion sy'n mynd allan hefyd. Ac os nad ydych chi'n gallu dod o hyd iddo fo, rhowch caniad i fi neu Richard yna ni roed yr cyfrinair i chi ymuno gyda ni. Bydd y MAC yn cyfarfod hefyd wythnos yma, so cadwch ni yn eich gweddiau wrth i ni drafod pethau pwysig sydd yn codi ynglyn â bywyd yr eglwys. Oedd o'n braf iawn cwrdd â rhai ohonoch chi wrthnos yma, newydd fod rwan yn dod o fewn i'r eglwys i weddio yn bersonol yn Nefyn ac yn Llangwynadl, ac oedd yn fraint i fod yna i'ch croesawu chi. Dwi'n gobeithio gawsach chi fydd allan o dod yn ôl i'ch mannau sanctaidd. Mae yna newyddion mawr iawn di Gwener, dwi'n siŵr da chi wedi clywed, bod y Llywodraeth rwan yn rhoi caniatâd eglwysi ail agor i gynnal gwasanaethau ar y Sul. Ond fel o'r blaen, bod yna caniatâd, mae yna lawer o waith i'w wneud yn paratoi i ddarllen y canllawiau a rheolau a gwneud yn siŵr yn bod ni'n gwneud bob dim y ddylen ni i wneud o'n saff i chi a gwarchod pawb. So fyddwn ni ddim yn cynnal gwasanaeth yn yr eglwys dydd Sul nesaf, ond mi fyddwn ni'n gwneud cyn gyntaf a phosib a fydd fanylion yn dod allan pan da ni wedi sortio bob dim allan. Ydych parhau mewn amynedd ydy'r peth am rwan. Diolch yn fawr. Dwi'n meddwl mae hynny ydy'r cwbl am y cyhoeddiadau. Cyn i ni gychwyn y gwasanaeth sydd wedi cael ei paratoi fel arfer gan yr ysgobaeth, hoffwn ni ddeud gair ynglyn â'r newyddion trist iawn pythefnos dwytha, a da ni gyd yn dal i dod i dilera gyda'r newyddion trist am colled un o aelodau ffyddlon teulu Bro Madryn yma, sef Graham. A dwi'n siŵr bod chi yn estyn cydymdeimlad dwys iawn i Sandy, a'i theulu, a ffrindiau, cymdogion. Ac felly hefyd, mae Richard wedi gwneud yn barod, ond os da chi angen trafod a siarad amdan sut mae hyn wedi effeithio arnoch chi, neu jyst eisiau rhannu rhywbeth, mae yna groeso cynnes bob amser i chi codi'r ffôn a cysylltu efo fi neu efo Richard. A mae yna rhifa ffôn ar gael hefyd os ydych chi eisiau trafod rhywbeth yn gyfrinachol am sut ydych chi yn teimlo ar hyn o bryd. Peidiwch byth bod ar chwen eich hun efo pethau fel hyn. Mae'n bwysig dros ben rhannu a siarad, a mae yna glust i'w wrando. Nes ymlaen pan fyddai'n rhannu chydig bach o myfyrdodau ynglyn â'r darlleniadau. Dim ond un byr gyna i heddiw, achos mae gen yr esgob Andy John rhywbeth llawer mwy doeth i'w rhannu, a wedyn mae Richard yn mynd i roed y link i'w sgwrs o yn y comments wedyn, a gewch chi clicio ar hynny i'w wrando ar yr esgob. A fydd hynna'n dod nes ymlaen. Mae o'n mynd i bregethu ar lythyr at y Rhufeiniaid. Ac felly, jyst i cychwyn ni yn y gwasanaeth bore yma, ar ôl i ni ddistewi, byddai'n rhannu chydig o eiriau allan o lythyr Paul mwyn agor ein addoliad. Felly, distewch a llonyddwch am eiliad. A paratowch i wrando, ac addoli, a gweddio. Bywyd yn yr ysbryd. Yn wir, y mae bod am bryd ar y cnawd yn farwolaeth, ond mae bod am bryd ar yr ysbryd yn fywyd a heddwch. Oherwydd y mae bod am bryd ar yr enaid yn eilyniaeth tuag at Dduw, yn bryd ar y cnawd yn eilyniaeth tuag at Dduw. Nid yw hynny, ac ni all fod, yn ddarostoniad i gyfraith Dduw. Ni all y sawl sy'n byw ym myd y cnawd foddhau Dduw, ond nid ym myd y cnawd yr ydych chwi, ond yn yr ysbryd, gan fod ysbryd Duw yn cartrefu yno chwi. Ac ydyn ni'n cwrdd felly, yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Cyn seilio'r byd, fe ymdewisodd yng Nghrist i fod yn bobl sanctaidd. Un dwyn i undod yng Nghrist,
ger ei fron mewn cariad. Gras, gogoneddus Dduw, yn rhad rodd i ni yn yr anwylid. A chan ymddiried yn y gras hwnnw, rydym yn troi rwan mewn edifarhad at y tad i wneud ein weithred o edifeirwch. Ac i agor ni at yr ysbryd, fe am ddefnyddio chydig o eiriau allan o Salm 65. Mawl sy'n ddyledus i ti, o Dduw yn Sion, ac i ti sy'n gweddi y telir adduned. Ata ti y daw pob un a'i gyffes o bechod. Y mae ein troseddau'n drech na ni, ond rwy ti'n ei maddau. Felly, trigarha wrthym o Dduw. Rydym wedi pechu yn dy erbyn. Dangos i ni, o Dduw, dy drigaredd. A dyro i ni dy iechadwriaeth. Bydde di Dduw ein tad, fadda i ni yn gwared oddi wrth ein holl bechodau, a rodd i ni ras a nerth yr ysbryd glân. Amen. Gwyn ei fyd y sawl a ddewisi ac y ddygyn agos, iddo gael preswylio yn dy gentyddau. Digoner ninnau a daioni dy du, dy deml sanctaidd. Mewn gweithredoedd ofnadwy yr ateb i ni a buddigoliaeth, o Dduw ein hiachadwriaeth. Yno ti yr ymddiried holl gyrion y ddeiar, a pellafoedd y môr, a gosodi'r mynyddoedd yn ei lle ath nerth. Amen. Rwyf am troi at yr Efengil yn ôl Sant Matthew, felly gwrandewch yr Efengil Sanctaidd yn ôl Sant Matthew. Y drydydd bennod ar 10, dameg yr heiwr. Y diwrnod hwnnw, aeth Iesu allan o'r tŷ ac eisteddodd ar lan y môr. Daeth tyrfaoedd mawr ynghyd ato, nes iddo fynd ag eistedd mewn cwch, ac roedd yr holl dyrfan sefyll ar y lan. Fel yfarodd lawer wrthynt ar ddamhegion gan ddweud, aeth heiwr allan i hau. Ac wrth iddo hau, syrthiodd peth had ar hyd y llwybr, a daeth yr adar a'i fwyta. Syrthiodd peth arall ar leoedd creigiog, lle na chafodd fawr o bridd, a thyfodd yn gyflym a nad oedd iddo dymder daear. Ond wedi'r haul godi fe'i llosgwyd, am nad oedd iddo wreiddyn fe wywodd. Syrthiodd hadau eraill ymhlith y draen, a thyfodd y draen a'i tagu. A syrthiodd eraill ar dir da a ffrwytho, peth ganwaith cymaint, a pheth drigain, a pheth 10 ar 20. Y sawl sydd â chlustiau ganddo, grandawed. Grandewch wythau felly ar ddameg yr heiwr. Pan fydd unrhyw un yn clywed gair y deyrnas heb ei ddeall, daw'r un drwg a chipio'r hyn a heiwyd yn ei galon. Dyma'r un sy'n derbyn yr had ar hyd y llwybr. A'r un sy'n derbyn yr had ar leoedd creigiog, dyma'r un sy'n clywed y gair ac yn ei dderbyn ar ei union yn llawen. Ond nid oes ganddo wreiddyn yn ddoi hunan, a thros dro y mae'n para. Pan ddaw gwrthrynder neu erlid o achos y gair, fe gwymp ar unwaith. Yr un sy'n derbyn yr had ymhlith y draen, dyma'r un sy'n clywed y gair. Ond y mae gofal y byd hwn a hedoliaeth golyd yn tacu'r gair, ac mae'n mynd yn ddiffrwyth. A'r un sy'n derbyn yr had ar dir da, dyma'r un sy'n clywed y gair ac yn ei ddeall, ac yn dwy ffrwyth, ac yn rhoi peth ganwaith cymaint, a pheth drigain, a pheth 10 ar 20. Dyma air yr arglwydd. Diolch a fo i Dduw. Randewch ar yr hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Rwyf eisiau gofyn i chi rwan, gyda pwy ydych chi yn uniaethu yn y dameg hon? Ydych chi'n uniaethu gyda'r hedyn sydd yn disgyn ar gwahanol diroedd?
Neu ydych chi'n uniaethu gyda'r heiwr? Efallai, rydym wedi hen arfer feddwl am y dameg hon ac ystyried sut mae'r gair, yr efengyl, yn cael ei derbyn gan y byd a gennym ninnau. Ond, os ydym yn meiddio meddwl amdano fel ffyddloniaid, yn eiddfed yn ein ffydd, ac yn cymryd o ddifrif yr orchymyn i fynd allan i'r byd a chyhoeddi'r newyddion da, yna yn tydan ni yn fwy fel yr heiwr. Ac felly, ond does yna ddyletswydd arnom ni i gymryd o ddifrif y cyfrifoldeb a hau yn y modd orau phosib. Efallai mae'r cylch yn troi, a'r hedyn a wreiddiodd yn ein colonnau ni, ar ôl oroesi'r draen a'r adar, wedi ei wreiddio'n digon difn i llwyddo i dyfu'n iach, ac erbyn heddiw, yn ein tro, mae'r ffrwyth yn barod, a mae'r amser wedi cyrraedd i'r hadau cael ei gwasgaru'n hael ar dir newydd. Mae'n ddychrynllyd braidd yn tydi i ystyried ei bod yn cael ein galw i swydd yr heiwr, a bod ein rhan ni ddim yn gorffen gyda'r hedyn. Ond os yw'r hedyn yma yn cyflawni ei photensial, mae'n creu hadau newydd yn barod i'w phlannu. Mae'r cyfnod ddiweddar wedi bod yn llawn heriau a chyfleon i ni rannu ein hadau. Hadau gobaith, hadau ffydd, hadau cariad, hadau llawn newyddion da, ac efallai hyd yn oed hadau o ddoethineb. Doethineb tra wahanol i ddoethineb y byd, ond yn hytrach doethineb y garddwr, y creuwr, a roddodd ei air mor hael i ni ei dderbyn neu ei ddiystyru. Fel hadau yn ein gerddi, mae rhai pethau yn angenrheidiol os yw ein hadau ni am cael siawns i gwreiddio'n iawn, ac efallai mae'r amgylchiadau ddiweddar wedi bod yn ffafriol i'r broses. Yn sicr, da ni wedi cael lot fwy o amser na ni'n cael fel arfer. Mae'n amser wedi bod yn wahanol iawn yn ystod y misoedd diwetha. Fwy o amser i feddwl, fwy o amser i drafod, fwy o amser i weddio, i siarad ar y ffôn, neu ar FaceTime, neu ar Zoom, neu dros y ffens. Mae phob hadyn newydd angen ei amser, i sylwi ar beth sy'n mynd ymlaen ac i ymatab i newidiadau fath o sychder, neu chwyn, neu adar. Dydyn ni ddim yn gyfrifol am cyflwr y tir, ble glanwyd yr hedyn. Mae'r dameg yn ei wneud yn glir bod yr heiwr yn gwasgaru'r hadau ym mhob man, yn afradlon, yn hael, yn ddifeddwl bron. Ond mae o'n fodlon gwneud mwyn sicrhau bod yna lledaeniad eang o'r hadau. Yn yr un modd, doedd ganddom ni ddim reolaeth dros y tir, ond mae ganddom dal y galwad a'r fraint i gwasgaru ein hadau, a chynhyrchwyd gan yr hedyn wnaethon ni ei dderbyn a'i meithrin rhyw bryd yn ein bywydau. Be ydyn ni am wneud rwan gyda'r ffrwyth? Mae adael hynna yn fanna, a wedyn fydd Richard yn rhoi link i fewn yn y comments, a fyddwch chi'n gallu wrando a be mae gan yr esgob Andy i'w ddweud amdan lythyr Paul at yr Rifeiniaid. Os ydych chi'n gweld hyn ar y wefan nes ymlaen, mi fydd o'n cychwyn yn syth bin ar ôl i fi orffen siarad. Amen. Trown ni rwan at adeg o weddi. Mae yna gymaint o bethau sydd angen ein sylw ac i ddod ger bron yr arglwydd. Tra da ni yn dweud rhai pethau yn uchel, mae yna lot eraill pethau yn cael ei dal yn ein halona, a maen nhw'n dal i cael eu clywed trwy nerth yr ysbryd. Mae'r proffwyd Eseia yn deud hyn. Fel y mae'r glaw a'r eira yn disgyn o'r nefoedd, a heb dychwelyd yno nes dyfrhau'r ddeiar,
a gwneud iddi darddu a ffrwythloni, a rhoi had i'w hau a bara i'w bwyta. Felly y mae fy ngair sy'n dod o'm gennau. Ni ddychwel ataf yn ofer, ond fy na'r hyn a ddymunaf, a llwyddo am neges. Gweddiwn felly. Gweddiwn ar y tad. Ar i'r eglwys fod yn un wrth dystio i'r efengil a'i chyhoeddi. Gweddiwn dros arweinwyr y ffydd, dros ein esgobion sydd yn cymryd y baich a'r cyfrifoldeb o'n arwain ni trwy'r pandemig yma. Dros ein cyd-ffyddwyr dros yr enwadau, a dros ein brodyr a chwiorydd o gwahanol ffydd a chrefydd. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn ar y tad, am dangnefedd a sefydlogrwydd yr holl bobloedd, ac am arweinwyr y cenhedloedd, yn enwedig ar yr amser dwys hon. Gweddiwn dros arweinwyr y byd, sydd yn arwain ar yr brwydr yn erbyn yr haint a'r salwch, yn eu cyfrifoldeb dros y rhai bregus a'r sal. Gweddiwn am doethineb, am ofal a tosturi. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn dros y claf, a'r sawl sy'n dioddef, a phawb sy'n gweini ar ei hangenion. Gweddiwn dros ei gwasanaeth iechyd, ein gofalwyr, a phawb sydd yn gwarchod aelodau o teulu neu cymdogion. Gweddiwn dros y rhai sydd yn yr ysbyty, y rhai sydd yn edrych ymlaen at dŵad adra a'r rhai ni fedar. Gweddiwn ar y rhai sy'n dioddef yn feddyliol, yn ysbrydol ac yn corfforol. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn am fendith ar ein cartrefi, dros ein perthnasau, a'n cyfeillion, a phawb a garwn. Gweddiwn y rhai sydd yn ddigartra, y rhai sydd yn ffoi eu cartrefi oherwydd peryg, y rhai sydd mewn ofn yn eu cartrefi oherwydd trais, a rhai sydd yn chwilio am cartra newydd. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Cyflwynwn ein hunain a phawb y gweddio drostynt i drigaredd a nodded Duw. A mewn distawrwydd rwan, gweddiwn am pawb sydd yn eistedd ar ein colonnau. Da trigarog, derbyn y gweddiau hyn mwyn dy fab, ein gwaredwr, Iesu Grist. A na i orffan gyda Eseia unwaith eto. Mewn llawenydd yr ewch allan, ac mewn heddwch ych arweinir. Bydd y mynyddoedd am bryniau'n bloeddio canu o'ch blaen, a holl goed y maes yn curo dwylo. Bydd ffynidwydd yn tyfu yn lle draen, a myrtwydd yn lle mieiri. Bydd hyn yn glod i'r arglwydd, yn arwydd tragwyddol na ddileir mohono. Amen. Ac i dan gilydd rwan, unwn yn y wedi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, delad y deyrnas, gwnela'r dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol,
a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gygoniant, yn oes oesoedd. Amen. Byddwch yn eiddgar i gynnal undod yr ysbryd, yn rhwymyn tangnefedd. Holl y lluog a thragwyddol Duw, trwy dy ysbryd reolir a sancteiddir holl gorff yr eglwys, gwrando ein gweddi a phrymwn dros yr holl bobl ffyddlon, iddynt allu dy wasanaethu mewn sancteiddrwydd a gwirionedd yn ei galwedigaeth a'i gweinidogaeth gygoniant i ddenw. Trwy ein harglwydd anhiachawdwr Iesu Grist, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi a'r ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Alleluia, atgyfododd Crist. Atgyfododd yn wir. Alleluia. Bendithied Duw ni, cadwed ni rhag drwg, am dwyn i fywyd rhagwyddol. A dyma fendith i cloi y gwasanaeth. Gadewch chi ddim byd eich aflynyddu chi, dim byd eich dychryn chi. Mae popeth yn dod i ben, ond mae Duw yn parhau. Mae dygnedd a myneddgar yn cyflawni pob peth. Yr un sy'n perthyn i Dduw sydd angen dim. Duw yn unig yw digon. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gobeithio bod eich diwrnod yn un da a bydd y wythnos sydd i ddod yn eich trin yn caredig. Gobeithio gech chi dod at eich gilydd gyda teulu a ffrindiau rwan, da ni'n cael gwneud hynny, a dwi'n siŵr bod yna fendith mawr i'w cael i chi gyd. Hwyl fawr tan y tro nesaf, cadwch yn saff. Bore da, helo, a chroeso cynnes bob un ohonoch chi sydd ymuno â ni yma. Adnod o'r wythfed benod epistol Paul at y Rhufeiniaid yn awr felly, nid yw rai sydd yng Nghrist Iesu dan gollfarn o unrhyw fath. Yn y ffilm 12 Angry Men o 1957 gyda Henry Fonda, mae rheithgor ben a'i gilydd wrth geisio penderfynu a yw gŵr ifanc yn euog o lofruddiaeth ac a ddylai gael ei garcharu am oes neu beidio. Mae'r ffilm yn trafod yn eitha dwys sut dyn ni'n cael gwybodaeth ar argyhoeddiadau ac weithiau'r rhagfarnau sy'n gallu cymylu ein barn, a sut mae un person yn gallu newid meddyliau pobl eraill. Nawr, i ni'n cael ein dal cymaint yn y ddrama, nes i bod yn hawdd anghofio bod bywyd rhywun yn fantol yma. Pan ysgrifennodd Sant Paul at y Cristnogion yn y Rhufain, roedd yn ceisio egluro beth oedd marwolaeth ac atgyfodiad Iesu yn ei olygu. Roedd yn ceisio dangos bod hynny'n golygu maddau ein gwendidau yn y gorffennol, yn ein helpu i fi gymod ar presennol, a hefyd sicrhau dyfodol gyda Duw mewn y tragwyddoldeb. Ac yn yr wythfed benod hon, mae'n dechrau dod i rai casgliadau fel petai. Yn awr felly meddai, nid yw rai sydd yng Nghrist Iesu dan gollfarn o unrhyw fath. Falla wir, mae rhywbeth yn debyg i'r llys barn hwnnw oedd ganddo yn ei feddwl wrth ddisgrifio'r dyfarniad Paul. Dyma foment torri'r rhydd o'r carchar, ryddhau'r carcharorion yr oedd Paul wedi bod yn adeiladu ati ers peth amser. Mae'n un o adnodau mwyaf adnabyddus y Beibl, ac mae'n werth i ni dreulio ychydig amser gyda hi heddi. Ond cyn i ni wneud hynny, beth am gael golwg ar ddiwedd y benod? I ni'n cychwyn yma gyda does yna ddim condemniad, does yna ddim
demniad. A bydd yn gorffen gyda does yna ddim gwahanu. Felly dyma'r foment pan gafwyd trefn ar y gorffennol a lle mae'r dyfodol yn sicr, dim condemniad, dim gwahanu. Ond nid yw hynny'n newyddion gorfoleddus. Felly at yr adnod a tri pheth, yn gyntaf, yn awr, meddai Paul. Mae'n golygu y bu yna broblem ar un adeg, oherwydd erbyn hyn does yna'r un, wrth gwrs. Beth sydd wedi gwneud yn awr yn bosibl? Wel, wrth gwrs, y groes, yr atgyfodiad. Mae ynghylch sut y bu Iesu farw a sut yr atgyfododd mwyn newid pethau rhwng Duw a'i bobl. Rhyw ffordd, ymyrodd marwolaeth ac atgyfodiad Iesu ymhell â'r byd, newid a gwrs ac esgor ar fath arall o ddyfodol. O'n i'n trafod tryferthion yr oedd ffrind y mi ei gael gyda iechyd dro yn ôl. Oedd e'n benderfynol nad ai at y meddyg. Bob tro y byddai'n mynd yno, meddai, rwy'n cael newyddion drwg. Ai ddim yno eto. Efallai nad yw mor wahanol â hynny i lawer ohonom ni, ond y pwynt yw fod ymyraeth Duw'n mynnu ein sylw. Os yw Duw wedi dod yn agos atom, wedi camu i'r byd hwn mewn ffordd newydd, allwn ni ddim cymryd arnom nad yw wedi digwydd, nad yw'n bwysig. Mae'n holl bwysig. A dyma beth mae Paul yn pwysleisio yma. Yn ail, dim condemniad. Mae hwn yn air grymus iawn iawn. Mae condemnio yn cario cymaint o bwysau. Efallai ein bod ni'n dychmygu carcharwr yn cael ei arwain i'w gell, wedi condemnio am ei droseddau. Neu efallai rhywbeth mwy goddrychol, personol. I ni'n teimlo ein bod ni wedi condemnio am ein bod ni'n gwybod ein bod wedi gwneud rhywbeth o'i le. Gallai Paul fod yn golygu'r ddau, ond mae'r pwyslais ar yr un gyntaf. Rydych yn gweld nad newid y ffordd i ni'n edrych ar Duw yn unig am argroes ar atgyfodiad, ei fod wedi gwneud hynny wrth gwrs. Pan ddi Iesu farw, roedd yn ymestyn i'r tywyllwch ac yn ein canfod ni. Yn ei atgyfodiad, daeth â ni gydag ef allan o'r bedd i fyw yn ei oleuni. Ac fel mae'r dim condemniad yn dweud wrthym, ein bod yr un adeg wedi'n gwahanu oddi wrth Dduw gyda chosbedigaeth pechod uwch ein pennau, daeth Iesu i ryddhau a'i garcharorion. Nid oedd yn adnewyddu pechod, ond yn cael gwared ohono. Yn rhydydd bennill fy holl emyn Saesneg, fy hoff emyn Saesneg o bell, mae geiriau canlynol. Mae rhaid i mi cyfadde ac yn ymddiheuro dos na ddim cyfeithiad yma, ond mae geiriau wych yma. There for us and our redemption. See him all his lifeblood pour. There he wins our full salvation, dies that we may die no more. Then, arising, lives forever, reigning where he was before. A pan ddaw Cristnogion i weld nad oes yna gosb i'w thalu, fod dyledion wedi ei diddymu, does yna ddim yn aros ar ôl, ond derbyn yr hwn sy'n cael ei rhoi rhad i ni. Mae'n trawsnewid popeth. Ond rydyn ni wedi dod i gredu a'i sylweddi'n sydyn ar amrant neu'n raddol dros amser, bod y gwirionedd gogoneddus yn sefyll.
Nid yw dŵn ein condemnio o gwbl, a hynny oherwydd y groes a'r atgyfodiad. Ac yn olaf, yng Nghrist Iesu, mae darn olaf y bennill mor bwysig. Mae'n dweud wrthym ni nad gwneud rhywbeth allan yna yn unig y mae Duw. Mae'r hyn mae wedi wneud yn sefyll yn gadarn ac yn gafael yn dyn ar y ddeiar. Dyma pryd rydyn ni'n camu'r i'r darlun, lle mae'r groes a'r atgyfodiad yn cyffwrdd a'n bywydau ni. Mae hyn i gyd yn emyn-fawr Wesley, ond ydyw. My chains fell off, my heart was free. I rose went forth and followed thee. Pan fydd y llawenydd o wybod fod pechodau wedi ei maddau, a bod gennym ni ddeiar gadar yn cri cariad na fydd byth yn gollwng gafal, yna gallai rhywbeth fel yr emyn hwn brocio'r tu mewn i ni. Efallai chi deimlo fel hyn wrth dderbyn y cymyn bendigaid, neu wrth ganu emyn fawr, neu wrth weddio gweddi'r arglwydd. Roeddech yn deall y foment honno am beth mae Paul yn sôn. Neu efallai eich bod chi wedi bod yn pendroni ers tro beth yw ystyr hyn i gyd. Ond beth yn teimlo fod y cyfan yn gwneud llawer iawn o synwyr i chi. Yn awr, felly, nid yw rai sydd yn Crist Iesu dan gollfarn o unrhyw fath. Adnod wych yn llawn y gobaith o'r Beibl. Rwy'n mynd i weddio drosom fod hyn yn rhywbeth y byddwn ni heddi yn ei deall ac yn cael profiad ohono heddiw ac yn ystod yr wythnos i ddod. Gallwch wneud y weddi hon, eich gweddi chi. Eiliad o dawelwch ac wedyn minnau weddio drosom ni i gyd. Cyffeswn di yn frenin, derbyniwn di yn arglwydd. Rhown i ti'n y gwasanaeth, cyflwynwn i ti'n hyfydd dod. A ddefwn y dyn y feistr, cynigiwn i ti ein serch, offrwmwn i ti'n gobeithion. Cyfrannwn i ti'n ffydd, a berthwn i ti'n bywydau. Arglwydd, ro dy hunain i ni. Arglwydd, bydded i ni fyw mewn ffydd, gerdded mewn cariad, a'n hydnywyddu mewn gobaith, nes i'r byd adlewyrchu dy ogoniant di a thi yn popeth oll. Amen. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad yw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda ni oll, nawr ac am byth. Amen.